Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kita teruskan hikmah daripada kitab Al-Hikam Ibn Athaillah Sakandari. Kita sampai kepada hikmah yang ke-34. Hikmah yang ke-34 katanya ukhruj min awsafi bashariyatika an kulli wasfin munaqidhin li'ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Keluarlah kamu dari sifat-sifat kemanusiaanmu akan sifat-sifat yang bertentangan dengan penghambaanmu pada Tuhanmu, agar supaya kamu tergolong orang yang menjawab seruan Tuhan dan dekat dengan Tuhan. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya sifat-sifat yang sifat ini dikontrol oleh akal atau oleh hawa nafsu. Sifat-sifat manusia terbagi kepada dua bahagian yang memainkan peranan pada tindakan dan sikap. Ada sifat hati dan sifat tubuh badan. Sifat pada tubuh badan terbagi kepada dua, sifat taat dan sifat maksiat. Sifat yang ada pada hati juga terbagi kepada dua, ada sifat taat dan sifat maksiat. Sifat taat pada tubuh badan seperti memberi. Sifat taat pada tubuh badan menggunakan kaki ke tempat-tempat yang baik. Sifat taat pada tubuh badan menggunakan mata untuk memandang Al-Quranul Karim, memandang keajaiban ciptaan Allah. Sifat-sifat tubuh badan menggunakan telinga untuk mendengarkan nasihat. Itu sifat-sifat baik yang dilakukan oleh tubuh badan. Ada sifat-sifat yang dilakukan oleh tubuh badan yang bertentangan dengan syariah. Seperti tangan digunakan memukul orang. Tangan digunakan untuk mencuri. Kaki digunakan untuk menuju ke tempat-tempat maksiat dan seterusnya. Maka dalam hal ini, manusia pada sifat tubuh badannya ada sifat yang baik, ada sifat yang tidak baik. Sifat yang taat dan sifat maksiat. Pada hati juga terdapat dua sifat manusia. Sifat taat seperti khusyuk, tawadhu, zuhud, ikhlas, baik sangka. Kesemua itu adalah perbuatan hati yang bertepatan dengan syariah. Perbuatan dan sifat hati yang berupa taat. Ada sifat hati yang bertentangan dengan syariah. Seperti takbur, sombong, riya, bangga diri, hasad dengki. Itu semua adalah sifat hati yang bertentangan dengan syariah. Jadi manusia ini pada tubuh badannya ada sifat taat dan sifat maksiat. Pada hatinya ada kecenderungan sifat taat dan sifat maksiat. Ini manusia. Kata Syekh di sini mengatakan, keluarlah kamu daripada sifat kemanusiaanmu yang membawa kamu melakukan perbuatan yang bertentangan dengan syariah, bukan yang bertepatan dengan syariah. Seperti perbuatan tubuh badan yang bertentangan dengan syariah, keluarlah kamu daripada situ. Maksudnya tinggalkan.
Keluarlah kamu daripada sifat kemanusiaan kamu, daripada perbuatan hati, sifat-sifat yang dilarang dalam syariah atas perbuatan hati. Keluarlah kamu dan tinggalkan sifat-sifat itu. Permasalahannya adalah apakah yang mendorong manusia itu untuk berbuat perbuatan bertentangan dengan syariah, baik dengan tubuh badannya atau dengan hatinya. Sehingga kita boleh tahu kita nak keluar ini daripada mana. Di sini manusia berhadapan dengan dua keadaan. Sifat kemanusiaan dan sifat penghambaan. Apa maksudnya sifat kemanusiaan? Sifat kemanusiaan dimaksudkan adalah kecenderungan manusia untuk mempunyai kebebasan dalam memilih antara yang baik dan yang buruk untuk berhasil meninggalkan pilihannya kepada yang buruk menuju kepada pilihan yang baik. Dan ini adalah perbuatan daripada hati atau akal atau hawa nafsu. Saya bagi contoh mudah bagaimana manusia berlaku pertembungan pada keinginannya pada diri manusia itu sendiri. Ya. Seseorang yang ada penyakit diabetes atau penyakit darah tinggi, bila dihidangkan makanan atau minuman yang sedap, maka di sini berlaku pertembungan dalam diri manusia. Hati atau akal mengatakan makanan ini berbahaya sebab kadar gulanya tinggi. Dia boleh membuat kamu nanti naik dia punya diabetes. Makanan ini boleh menjadikan tekanan darah tinggi meningkat melonjak dan boleh pecah pada otak. Karena memang secara saintifik makanan-makanan ini tidak boleh bagi orang yang bermasalah. Tetapi ikut hawa nafsu, makanan ini sedap. Bila lagi nak makan? Kira-kira kalau dihidangkan makanan seperti ini, orang yang ada penyakit itu ada yang makan atau tidak? Ada yang makan. Walaupun dia tahu ini bertentangan dengan kesehatan tubuh badannya. Contoh yang kedua, siapa yang tidak tahu kalau arak itu membahayakan kepada tubuh badan? Secara bukti saintifik, ia membahayakan kepada tubuh badan. Tetapi yang minum arak itu, orang yang tak tahu itu membahayakan atau seorang profesor juga minum arak. Seorang dokter juga minum arak. Bukankah hari-hari kebesaran mereka itu bila pesta dan hari-hari happy-happy, yang diminum adalah arak. Walaupun mereka tahu arak ini mempunyai efek yang tidak baik pada tubuh badan, bahkan pada akal fikiran karena boleh memabukkan dan menghilangkan kesedaran orang kalau minum arak. Tapi orang minum arak atau tidak minum arak? Yang minum itu orang yang tak tahu atau orang yang tahu? Orang yang tahu, bahkan orang yang jenius pun, orang cendekiawan pun, mungkin profesor ke dokter ke engineer ke minum arak juga. Walaupun dia tahu fungsi arak itu boleh menghilangkan akal untuk berfikir waras. Jadi manusia di dalam tubuh badannya sendiri ada pertembungan antara sesuatu yang mendatangkan manfaat dan mendatangkan mudarat. Bila berlaku ketidakseimbangan dalam berfikir, maka berlakulah seperti yang saya katakan tadi, orang yang ada penyakit diabetes hentam juga makanan, orang yang dia pesta-pesta hentam juga arak. Walaupun mereka tahu bahaya daripada makanan atau minuman tersebut. Dengan demikian, manusia ini imma dia ikut kepada keinginannya sahaja untuk happy, untuk puas, atau ikut akal fikiran dan hati yang dipandu oleh wahyu. Inilah yang dimaksudkan oleh Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari. Keluarlah kamu daripada sifat-sifat kemanusiaanmu yang membinasakan kamu.
keluarlah kamu daripada sifat-sifat kemanusiaanmu yang bertentangan dengan perintah Tuhanmu. Keluarlah kamu daripada sifat-sifat kemanusiaan kamu untuk kamu menjadi hamba yang hanya taat kepada Tuhan kamu, bukan kepada sifat dan keinginan kamu. Oleh sebab itu dalam hadits qudsi Allah berfirman, katanya, "Abdi anta turid wa ana urid. Idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fima turid. Wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakunu illa ma urid." Hambaku, kamu punya kehendak, aku pun juga punya kehendak. Allah berfirman dalam hadits qudsi, kalau kamu, wahai hamba, serahkan keinginanmu pada keinginanku, dan serahkan kepada Allah apa saja, maksudnya pasrah, apa saja yang Allah mau kita ikut, walaupun bertentangan dengan keinginan kita sendiri. Idza sallamtani ma turidu lima urid, kalau kamu serahkan kehendakmu, keinginanmu kepada keinginan dan kehendak aku, maka aku penuhi keinginan kamu. Penuhi keinginan itu bukan apa yang dia nak semua dipenuhi, tetapi diberi oleh Allah yang terbaik, yang lebih baik daripada keinginan hamba itu. Kadang-kadang orang ada mahu keinginan tertentu, seperti orang mahu kaya. Ada orang tak mau kaya, semua orang mau kaya. Tapi Allah tahu, ini orang kalau diberi kekayaan, dia jadi boleh lalai. Ini orang kalau diberi kekayaan, dia boleh jadi malapetaka bagi dia dan keluarga. Yang maha mengetahui al-awaqib di masa akan datang, itu Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab kita tidak memiliki zaman akan datang. Esok pun kita tak punya. Kita hanya akan terima apa yang akan berlaku pada hari esok. Tapi kita tidak boleh kontrol apa yang akan berlaku pada hari esok. Di dalam surat Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ketika Nabi Musa dan Nabi Khidir berjalan dan tengok budak kecil dibunuh oleh Nabi Khidir. Budak kecil dibunuh oleh Nabi Khidir. Kata Nabi Musa, engkau buat benda salah besar ini, bunuh orang. Lalu Nabi Khidir akhirnya memberitahukan, budak tu yang aku bunuh, bapak dan ibunya orang baik, orang beriman. Budak ni kalau membesar, boleh menyebabkan kedua orang tuanya jadi kufur. Untuk aku menghalang berlakunya, untuk terhalang berlakunya kekufuran pada si orang tua, disebabkan budak yang masih kecil ini, baik dibunuh budak kecil ini untuk tidak mengundang malapetaka besar untuk orang tuanya. Orang tua budak itu memang ingin budak itu dewasa. Orang tua budak itu ingin orang budak itu menjadi membesar, tumbuh di hadapan matanya. Tapi yang berlaku di luar apa yang diinginkan oleh orang tua tersebut. Orang tuanya mahu sesuatu, Allah mahu sesuatu yang lain. Jadi kalau dibiarkan keinginan orang tua terhadap anaknya membesar, apa yang akan berlaku kepada orang tuanya? Boleh jadi kufur. Allah berkehendak yang lebih baik untuk orang tuanya. Apa? Anaknya selamat, orang tuanya selamat. Dengan apa? Walaupun dengan satu tindakan yang tidak diingini oleh orang tuanya, yaitu dengan meninggalnya anak tersebut. Namun ia mengundang kebaikan bagi si anak karena dibunuh masih kecil, dan juga orang tuanya yang terselamat daripada kekufuran disebabkan oleh anak. Ini memberitahukan bahwa apa yang diinginkan oleh Allah untuk kita itu lebih baik bagi kita walaupun bertentangan dengan keinginan kita. Walaupun tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Saya pernah ceritakan juga ada seorang dulu ingin hidup kaya. Kata Nabi, engkau hidup miskin, engkau bersyukur lebih baik daripada engkau kaya. Nanti engkau tak mampu nak pikul kekayaan. Dia juga nak kaya juga. Akhirnya diberi kekayaan, punya kambing banyak, dia pun sibuk dengan kambingnya, urus kambingnya, sholat jamaah pun tak datang, Jumat pun tak datang. Tiba time zakat, nak keluar zakat pun tak keluar. Masa miskin dulu, sholat jamaahnya bagus, Jumatnya bagus,
tak ada tuntutan dia keluarkan zakat sebab dia miskin. Dan kekayaan dalam hal ini mengundang kebaikan kepada dia atau sebaliknya. Dia nak kaya. Nabi suruh engkau sabar hidup dalam keadaan kemiskinan yang berkecukupan. Dia tak nak juga kaya. Jadi keinginannya justru mengundang malapetaka baginya. Tapi kalau yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadapnya, tak ada keinginan Allah yang mengundang malapetaka. Oleh sebab itu katanya, abdi anta turid wa ana urid. Hambaku, engkau punya keinginan, aku pun juga punya keinginan. Bila engkau serahkan keinginanmu kepada keinginanku, yakni terpulang kepada aku penuhi keinginan yang terbaik untuk kamu. Diberikan oleh Allah. Wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid, fala yakunu illa ma urid. Tapi kalau engkau berpaling dari keinginanku kepada keinginanmu, engkau juga nak keinginanmu, tetap tidak akan berlaku kecuali apa yang aku inginkan. Yakni orang itu diserahkan kepada keinginannya dan Allah akan menentukan keinginan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa mengira keinginan orang itu. Alangkah ruginya seseorang bila diserahkan oleh Allah kepada keinginannya berbandingkan dengan keinginannya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tidak sempurna iman kamu sehingga kamu ikut ajaran, sehingga keinginanmu berkesesuaian dengan ajaran yang aku bawa. Yakni bukan hanya perbuatan, keinginan pun juga mesti berkesesuaian dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini yang menjadi penghalang utama kepada manusia untuk mengikutkan keinginannya dengan keinginan Allah adalah hawa nafsunya sendiri. Manusia berhadapan dengan dua ketaatan. Imma dia taat pada Allah atau dia taat pada hawa nafsu. Kalau ia taat kepada hawa nafsu, dia lebih mengedepankan kemanusiaannya berbandingkan penghambaannya. Tapi kalau dia mengedepankan ketaatannya kepada Allah, dia lebih mengedepankan pengabdiannya kepada Allah berbandingkan kepada sifat kemanusiaannya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, ketika ada seorang datang kepada Rasulullah, dua orang, satu Yahudi, satu munafik. Datang kepada Rasulullah lalu memberitahukan antara mereka berdua ada masalah yang memerlukan penyelesaian. Maka didengar oleh Nabi kes. Dalam hal ini Nabi berstatus sebagai hakim. Hakim kena dengar kes dan juga hujjah, dalil, bukti. Satu ini bercakap, si Yahudi bercakap, si munafik bercakap. Kata Nabi, aku melihat bahwa masalah ini yakni kes ini lebih memihak kepada si Yahudi. Yang benar di sini adalah si Yahudi. Si munafik tak percaya. Dia pergi kepada Sayyidina Umar. Katanya, wahai Umar, aku ada masalah dengan si fulan ini. Kata Sayyidina Umar, kenapa engkau pula datang kepada aku sementara Rasulullah masih ada? Pergilah kepada Rasulullah. Kata si munafik ini mengatakan, kami dah pergi kepada Rasulullah. Kata Sayyidina Umar, engkau dah pergi kepada Rasulullah, engkau datang kepada aku pula. Tak bersetuju dengan apa yang diputuskan oleh Nabi. Diambilkan pedang oleh Sayyidina Umar bin Khattab, bukan selesaikan masalahnya. Apalagi keputusan yang sudah diputuskan oleh Rasulullah, turun firman Allah, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum wa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Tidak sempurna
Demi Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu, yakni sesiapa sahaja. Sehingga menjadikan engkau, wahai Rasulullah Muhammad, sebagai hakim. Tak cukup dijadikan sebagai hakim untuk memutuskan segala permasalahan, wala yajidu. Tak boleh ada dalam hati sesiapa yang sudah diputuskan oleh Nabi, dalam hukum hakam Nabi, dalam syariat Nabi, tak boleh ada dalam hati mereka harajan mimma qadaita. Rasa tak senang hati dengan keputusan Nabi. Ini perbuatan hati. Ini sikap hati. Tak boleh ada sifat tidak bersetuju dengan apa yang diputuskan oleh Nabi. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan menyerahkan kepada Nabi dengan sepenuh-penuh penyerahan. Bila diputuskan, ianya adalah yang wajib untuk diterima walaupun bertentangan dengan keinginan kita. Apa sebabnya? Sebab yang Nabi putuskan bukan daripada Nabi, itu syariat, itu hukum hakam, itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak melihat kepada Nabi manusia, tapi ini melihat kepada Nabi Rasul yang diutus oleh Allah untuk menentukan hukum hakam yang wajib untuk ditaati. Idzan hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, permasalahan yang dihadapi oleh manusia untuk mentaati Allah atau mentaati hawa nafsunya adalah keinginan daripada hawa nafsu yang perlu untuk dilawan. Kita dalam asar ada disebutkan, manusia ini ketika dicipta oleh Allah, dia diberi kedua kekuatan untuk memandu dirinya. Yang pertama, kekuatan akal. Yang kedua, hawa nafsu. Akal, ketika dicipta oleh Allah, dipanggil, wahai akal, datang kau kemari. Akal pun datang. Wahai akal, menjauhlah engkau daripada aku. Akal pun menjauh. Dengan demikian, akal paham seruan Allah. Hawa nafsu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya, hai hawa nafsu, datanglah engkau kepada aku. Hawa nafsu menjauh. Wahai hawa nafsu, menjauhlah engkau daripada aku. Hawa nafsu datang. Tak paham apa maksud Allah Subhanahu wa taala, diciptakan oleh Allah untuk hawa nafsu sifat lapar. Ketika lapar, maka ketika dipanggil dia datang, ketika disuruh menjauh dia pun menjauh. Artinya didiklah hawa nafsu itu dengan tidak selalu dipenuhi keinginannya, maka dia akan tunduk kepada akal untuk ikut. Kalau tidak, maka akal yang akan menjadi hamba kepada hawa nafsu. Akal bila tidak menjadi hamba kepada perintah Tuhannya, dia akan menjadi hamba untuk mengikuti hawa nafsu. Akal bila tidak menghambakan diri kepada Allah, dia akan menjadi hamba kepada hawa nafsu. Satu antara dua yang akan berlaku kepada manusia, ukhruj min basyariyatika. Keluarlah kamu daripada sifat-sifat kemanusiaanmu yang dikontrol oleh hawa nafsu. An kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatik. Daripada segala sikap yang bertentangan dengan syariat, penghambaan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, bila kamu berjaya melawan daripada keinginan kamu yang dikontrol oleh hawa nafsu sehingga kamu patuh kepada perintah Tuhan, maka kamu akan digolongkan orang yang cepat dalam merespon seruan Tuhan dan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan permasalahan yang ada pada manusia bukan kepada hal-hal yang lain, bukan kepada harta, bukan kepada fitnah yang berlaku di luar, bukan kepada apa saja ya, bukan kepada jawatan fitnah yang halangan yang paling besar kepada manusia. Cabaran yang paling besar kepada manusia adalah hawa nafsu yang ada dalam diri manusia. A'da aduwika nafsuka allati baina jambaik, musuh ketat kamu adalah hawa nafsu kamu yang ada dalam diri kamu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hamba kepada Allah dan bukan menjadi hamba kepada hawa nafsu. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada hati dan jiwa kita untuk memahami rahasia khitab, rahasia message, pesanan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai hamba untuk dapat mendahulukan perintah Allah berbandingkan selainnya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.